Wel, pnawn da, ffrindiau. Pnawn da. Wel, dyna ni, gobeithio bod pawb wedi ffeindio sedd. A so sy'n rhywun angen taflen, yna digon o daflenni sbar. If anybody needs translation equipment and hasn't got them yet, if you just give Arwel a wave. Na, da ni'n iawn, okay. Wel, croeso cynnes I bawb yma heddiw. Croeso arbennig I deulu a ffrindiau Hannah. Croeso I ffrindiau sydd wedi teithio yn bell. Dwi'n gweld bod pobl da Llanelli wedi dod lan. O Sir Benfro. Na ni. Ac o bedwar ban byd yn cynnwys Ton y Pandi. Yeah. Rhag ofn fi anhofio sôn ar y diwedd. Cofiwch aros i'r baned a'r gacen sydd wedi paratoi ar y diwedd. Gawn ni blygu pen mewn gweddi cyn I ni fynd yn bellach. Wel, y Dduw Dad, I ni'n diolch I ti am y diwrnod arbennig yma. I ni'n diolch fod trefn Duw wedi nid yn unig arwain Hannah i'r diwrnod yma, ond wedi dod â ni gyd at yn gilydd I nodi a dathlu y diwrnod arbennig yma. Felly ni'n gwahodd yr ysbryd glân I agor y meddyliau agor yn calonnau I ddweud ie wrth yr hyn wyt ti'n dymuno gwneud yn ymplith ni heddiw. Yn enw Iesu Grist sydd yn caru ni I gyd. Amen. Wel, ffrindiau, yn y bedwaredd benod o lyfr Joshua, mae Duw yn cynorthwyo'r Israeliaid I groesi'r afon Iorddonen. Rhywbeth dylai ddim bod yn bosib, ond drwy wyrth neu trefn ryfedd Duw, mae pobl yn llwyddo I groesi'r afon. Yna, mae Joshua yn gofyn i'r bobl godi cerrig o'r afon, a'i cadw nhw'n ddiogel a'i codi nhw yn rywle o'r enw Gilgal. A'r syniad yw byddai'r cerrig yma ar ôl iddyn nhw gael I codi yn atgoffa y bobl o gariad a cymorth Duw. A mae Joshua yn esbonio, wel, fydden nhw ddim jyst yn atgoffa chi, ond bydd e'n gyfle i'ch plant chi a'i plant nhw ofyn, wel, beth yw diben y cerrig yma? A bydd e'n gyfle un genhedlaeth ddweud wrth y llall am ddaioni a chariad a cynhaliaeth Duw. Nawr, dwi'n eisiau rhoi gormod o bwysau ar Hannah, ond da ni heddiw gobeithio mynd I allu edrych yn ôl ar y diwrnod yma fel carreg filltir bwysig. Nid yn unig ar daith ffydd a taith bywyd Hannah, ond carreg filltir I ni fel eglwys a gobeithio pawb fydd yma. Achos weithiau mae angen I ni gael cerrig filltir yn does. I ni ystyried lle ni wedi bod, le ni nawr a lle I ni yn mynd. Felly dyna ngweddi cyntaf I yw bydd heddiw yn garreg filltir. Nawr, mae e'n briodol hefyd I fi gysylltu yr achlysur hapus yma heddiw gyda newyddion trist sydd wedi dod I ni fel teulu'r eglwys dros yr wythnos diwetha. Wythnos diwetha fe gollon ni ffrind annwyl iawn I ni, parchedig Dennis Young. Un oedd yn aelod yma am 5 mlynedd ar hugain, oedd yn weinidog anrhydeddus yma, nath ddathlu I 100 oed yn gynt eleni. A dwi wedi bod yn meddwl wythnos hyn, bod na rhywbeth rhyfedd a dirgel yn nhrefn pethau Duw yn does. Bod ni'n ffarwelio gyda un a nath gymaint o gyfraniad a rhywun oedd yn cynrychioli Cymru, oedd yn diflannu, yn dyfer, yr hen ffordd Gymreig o fyw, ond eto ar yr union run wythnos, mae Duw wedi galw rhywun newydd, rhywun ifanc,
i'r un gwaith. A mae'n asgoffa fi be bynnag yn y teimladau cymysg yma ni wedi cael wrthos hyn, fod Duw dal ar waith. Mae'r un Duw dal i alw pobl, achos bod yna waith a cariad gan Dduw eto i ddangos i ni yng Nghymru. Nawr, yn ôl y chwedl, yn 1897, holodd newyddiadurwr i'r awdur Mark Twain os oedd e'n sâl neu hyd yn oed wedi marw. Oedd un papur newydd eisoes wedi adrodd bod e wedi marw. Ond mae Mark Twain yn ateb yn ffraith, "The reports of my death are greatly exaggerated." A heddiw, ffrindiau, wrth i ni ddathlu ordeinio hana a cyd-addoli yma gyda'n gilydd, gobeithio allwn ni ddweud yn hyderus a gostynedig, "The reports of the death of Christianity in Wales are greatly exaggerated." Mae pethau newid ydyn, ond dyw pethau ddim yn marw. A da ni yma heddiw i ddathlu dechrau pennod newydd. Nid yn unig yn hanes yr eglwys yma, nid yn unig yn hanes bywyd hana, ond gobeithio hefyd yn gwlad. Felly cyn i'r band yn arwain nhw ni mewn addoliad, gai wahodd chi i gyd i ymateb yn y geiriau mewn bold. Rydym yn cyfarfod heddiw yn enw Iesu Grist. Rydym wedi dod yma i addoli Duw. Rydym wedi dod i gyffesu mae Iesu yw'r arglwydd. Rydym wedi dod i'w addoli ac nid i gael ein dyfyru. Rydym wedi dod i brofi gwefr yr un sanctaidd. Unwn gyda'n gilydd i addoli'r Duw byw, sy'n dad yn fab ac yn ysbryd glân. Amen. Gewn ni godi ar yn traed i addoli.
Mae'n fraint gen i'r pnawn yma i rannu rhywfaint o hanes galwad Hana i'r weinidogaeth ac i'w sefydlu'n weinidog cyswllt yma yng Nghaersalem, Caernarfon. Jyst rhybydd bach dwi reit emosiynol. Mae Hana'n wyneb cyfarwydd iawn i bawb yng Nghaersalem a eglwysu'r gymanfa hefyd. A dwi'n cofio cyfarfod Hana am y tro cyntaf dros swper yng nghartre teulu'r Smethurst, so dwi'n ôl dipyn fan hyn, yn Llanelli pam o'n i'n gweithio ar undybydyddwyr ar BMS. A oedd Paul ar y pryd wedi arwain un o 2 eglwys i greu eglwys Hope Gobaith. A oedd Paul, tad Hana, hefyd â diddordeb arbennig mewn cynhadaeth newydd ymhlith Cymru Cymraeg. Nawr ychydig wydden ni ar y pryd bod gan Dduw gynllun arbennig ar gyfer ei ferch Hana yn y cyd-destun hwnnw. Felly magwyd Hana yn Sir Benfro yn Llanelli mewn aelwyd oedd yn ymroddedig i wasanaethu Duw a dangos cariad yr arglwydd Iesu mewn gair a gweithred. Ac yn sicr mae magwraeth Hana wedi dylanwadu'n fawr ar pwy yw hi heddiw. Ath hi mlaen i astudio'n prifysgol Dryndod Dewi Sant a graddio mewn addysg, ond ath hi ddim i ddysgu. A tro nesaf i fi weld Hana oedd mewn cyfweliad pam oedden ni wedi bod yn hysbysebu am tîm i Gymru, sef blwyddyn gap, mwyn i bobl ifanc cael profiad o waith cenhadol gyda eglwysu lleol yma yng Nghymru, ond hefyd dramor. A y flwyddyn honno, roedd Simeon Baker a finne wedi cynllunio i'r tîm weithio gyda eglwysu Cymanfa Arfon, so eglwysu'r ardal hon. Felly, roedd gallu siarad Cymraeg yn hanfodol. Ac i Hana ddisgleirio yn y cyfweliad ar gyfer y blwyddyn gap, doedd hi ddim yn ddigon hyderus ar y pryd i ddweud gair o Gymraeg yn y cyfweliad, ond fe'n benderfynon ni mewn ffydd i benodi Hana, a gon ofyn iddi ymarfer, a bu o'n tipyn o weddi hefyd yn ystod yr haf, a hefyd falle'n ddifyr i chi wybod bod Helen Trehan wedi helpu gyda rhai sesiynau ymarfer Cymraeg hefyd lawr yn Llanelli. Felly dyma mis Hydren cyrraedd a'r 3 aelod o'r tîm, Hana, Griffith ac Eleri, falch o weld Eleri yma heddiw hefyd, yn glanio yn y Coleg Gwyn ym Mangor. Dyna lle roedden nhw'n mynd i fyw, diolchu caredigrwydd Coleg Gwyn a trefniadau'r parchedig Ian Elfryn Jones. A mawr rhyddhad i fi, roedd gan Hana lond pen o Gymraeg a tyfodd ei hyder yn ystod y flwyddyn i siarad Cymraeg.
Ond nid dim ond i hyder i siarad Cymraeg a ddatblygodd yn ystod y flwyddyn, ond i doniau i wasanaethu, y ffordd oedd hi'n gofalu am bobl, ei dawn dysgu, ynghyd a jyst y dyfol barhad yna a dysgu pwyso ar Dduw mewn adegau heriol a defnyddio ei chreadigrwydd i ymateb i wahanol sefyllfaoedd. Roedd hi'n amlwg o'r adeg hynny bod Hannah wir wedi dod o hyd i gartref a chymuned yng Nghaersalem a bod yr eglwys hon yn lle bydde hi'n gallu tyfu a gwreiddio ei hun yn ddyfnach yn niw. Ar ddiwedd y flwyddyn, teimlai Hannah ei bod hi angen mynd adref am ychydig ac aros am arweiniad a am y cam nesaf. A fe gafodd hi swydd yn gweithio fel cynorthwyydd dosbarth yn Abertawe. Yn fuan wedyn, daeth y cyfnod clo. Amser anodd i bawb, ond oedd e'n amser i ti fyfyrio Hannah a ceisio arweiniad Duw. Nes ti ymuno gyda cynllun derwen, a ges i'r fraint o Hannah'n gofyn i fi fod yn fentor iddi, felly fi o'n i'n cyfarfod tipyn ar-lein. Sala nesaf. Yn fuan wedyn, daeth cyfle i Garsalem gydweithio gyda'r undeb bydyddwyr i gynnig cynllun interniaeth i Hannah. Fel bod hi'n gallu dod nôl yma i dreulio amser yn gwasanaethu yn yr eglwys. A wedyn yn dilyn y cynllun interniaeth, daeth Hannah yn fyfyriwr gweinidogaethol ar leoliad yng Nghaersalem a bu cyfle iddi hefyd gynorthwyo gyda gwaith ieuenctid y Mangor ar y cyd a eglwys y Maes a Berea Newydd. Bu i 2 o eglwysu Cymanfa Arfon ei chymeradwyo hi i gael ei hyfforddi am y weinidogaeth. A byddwn ni'n hoffi diolch i Gymanfa Bydyddwyr Arfon ac Undeb Bydyddwyr am gymorth ariannol i gynnal Hannah trwy y cynllun interniaeth a hyfforddiant y coleg. Diolch yn fawr iawn i'r coleg am baratoi Hannah ar gyfer y weinidogaeth mewn ffordd perthnasol ac sy'n cyfarch heriau heddiw ac am bob cefnogaeth ac arweiniad iddi. Mae'r coleg yn gwneud gwaith anhygoel. Hoffwn i ddiolch hefyd i'r Undeb Bydyddwyr, i Judith, Simeon, Mark a'r tîm i gyd i gweledigaeth nhw mewn amser anodd iawn i'r Eglwys Gristnogol yng Nghymru pan dyn ni mewn cyfnod rhwng hen strwythurau ond hefyd yn trial rhoi'n llygaid ar y pethau newydd mae Duw eisiau gwneud yng Nghymru. A jyst am eich anogaeth chi ac am eich her chi i ni aildychmygu cenhadaeth gyda nerth yr Ysbryd Glân. Felly diolch i'r tîm anhygoel yn yr undeb hefyd. Felly gair byr am weinidogaeth Hannah dros yr ychydig flynyddoedd diwetha. Dwi ddim yn mynd i dweud pob peth, ond jyst yn amlwg, sut ti wedi gwasanaethu pobl a arwen pobl at yr arglwydd Iesu, sut ti wedi bendithio teuluoedd yn Sir Bach, rhieni a plant bach yr ardal, gwaith ieuenctid, yn cefnogi bobl ifanc i ddod i adnabod a chael perthynas yr arglwydd Iesu. Ac wrth gwrs, caru Caersalem ar y cyd â Lowri a Jan, oedd yn amser môr arbennig o adeiladu cymuned pob oed a dangos cariad Duw mewn ffordd real ac ystyrlon i bobl o bob cefndir. Felly mae wedi bod yn fraint gweld Hannah'n tyfu yn ei doniau ysbrydol ac yn ei pherthynas â Duw. Felly, yn 2024, sef eleni, mis Ionawr, dechreuodd tîm arwain Caersalem ystyried a oedd posibilrwydd o alw Hannah yn weinidog i weithio ochr yn ochr gyda Rhys ar ôl i'r cyfnod hyfforddiant ddod i ben. Mae Duw wedi bod yn dda iawn ac wedi bendithio'n helaeth dros y blynyddoedd diweddar yng Nghaersalem ac roedd hi'n teimlo fel yr amser iawn i gael cymorth pellach i wasanaethu yn yr eglwys gyda'r gwaith o gwneud disgyblion a gyrru yn cenhadaeth yn y dref hon. Felly'n gynharach eleni yn y Gwanwyn, pleidleisiodd Caersalem fel eglwys i alw Hannah yn weinidog cyswllt a derbyniodd Hannah yr alwad. Byddwn ni'n hoffi diolch i bawb yng Nghaersalem am y ffordd i chi wedi annog a gofalu am Hannah dros y blynyddoedd diwethaf a rhoi gofod diogel iddi feithrin ei doniau fel arweinydd. Felly diolch pawb yng Nghaersalem.
A hefyd jyst diolch arbennig i Arwel Jones, ysgrifennydd yr Eglwys, am y trefniadau o ran galw Hannah yn ffurfiol ac am dy ofal dros y trefniadau ariannol ac am dy arweiniad bob amser Arwel i fuddsoddi mewn ffydd mewn cenhadaeth. Felly Hannah, bendith yr arglwydd arna ti wrth i ti gael dy ordeinio yn weinidog cyswllt pob oed. Mae'r rôl yn ei newydd, mae'n arloesol a mae'n gyfle cyffroes i helpu ni fel pobl Dduw yng Nghaersalem a Chaernarfon i gamu allan mewn ffydd, dangos cariad Iesu Grist a gweld ei efengel yn newid bywydau. Clod i Dduw. Diolch am hynna. Diolch am hynna. Dwi jyst eisiau dechrau trwy dweud diolch yn fawr i chi gyd. Nawr dwi'n mynd i cael yr emosiwn yna. Jyst diolch yn fawr i chi gyd am bod yma. Mae jyst yn golygu llawer i mi cael cymaint ohonych chi yma i sefyll efo fi ar y chlysur arbennig yma. So diolch yn fawr i pob un ohonych chi. Mae lot o chi yn cynrychioli rhannau gwahanol o'n bywyd a mae hynna mor special ar y diwrnod yma. Dwi'n mynd i dechrau 24 mlynedd yn ôl, os gai. Achos 24 mlynedd yn ôl, wedais i rhywbeth wrth mam, mae siŵr ar y pryd oedd yn swnio braidd yn rhyfedd i ferch fach tair oed i ddweud. Ond i roi bach o cyd-destun, o'n i newydd gweld rhai o fy nghefndryd yn mynd off i'r prifysgol, ac oedden ni'n reit agos efo yr cefndryd yma. Ac y noson ar ôl iddyn nhw'n mynd off i prifysgol, Hannah bach, tair oed, dyma hi'n troi at Mum a dweud, Mum, I'm going to be a preacher, so I don't have to go to university. Felly, efallai ni ddylai fod gymaint o syndod mod i'n sefyll yma heddiw, ond oedd yr llwybr chydig yn wahanol o beth oedd Hannah tair oed yn meddwl. Ond pe bai rhywun yn dweud wrtha i 7 mlynedd yn ôl, y byddwn ni'n sefyll yma heddiw o'ch blaen chi gyd ac yn cael fy ordeinio, byddwn ni ddim wedi credu o gwbl. A pe bai'r un person yn dweud ar ben hynny, ar yr un diwrnod, byddwn ni'n cael fy sefydlu i fewn i weinidogaeth Cymraeg, a byddwn ni'n derbyn galwad can capel Cymraeg, byddwn ni wir ddim wedi credu o gwbl. Achos 7 mlynedd yn ôl, oedden ni newydd dechrau'r flwyddyn olaf o brifysgol, fel oedd Menna wedi sôn yn astudio addysg gynradd, ddim yn siarad Cymraeg, ond gyda'r bwriad i fynd ymlaen i ddechrau yn fy nghyrfa fel athrawes. Ond un peth dwi wir wedi gweld a profi dros y flynyddoedd diwethaf yma ydy sut mae Duw yn ysgrifennu ac yn plethu ein stori ni a'i wyllus ef at ei gilydd. A sut mae'n defnyddio pob un profiad dyn ni'n cael i'n harwain ni yn ddyfnach mewn i'w cariad ef ac i'w gynllun ef. Ac roedd yr flwyddyn olaf o brifysgol 7 mlynedd yn ôl yn boint arwyddocaol yn fy nhaith i, gwirionedd ydy oedd Duw wedi dechrau gweithio yno fi ac arwain fi o'r diwrnod dwedais i fod yn ddisgybl iddo a dilyn fo a'i roi fo yn gyntaf pan o'n i yn merch fach. Achos dyna oedd a dyna ydy fy ngalwad cyntaf i fod yn ddisgybl i Iesu Grist ac i ddod i'w nabod yn well a dod yn fwy debyg iddo. Ges i fy magu o fewn teulu Cristnogol, lle roedd Iesu yn y canol o bob dim, ac roedd hwn yn rhan mawr o fy nhaith i, o ddod i'w nabod a dilyn fy hun a chael perthynas personol efo fo. Roedd mam a dad a'r teulu ehangach yn dystiolaeth ac yn enghraifft i fi o beth oedd yn edrych fel i gael ffydd byw yn Iesu, oedd yn cyffwrdd ar pob rhan o bywyd.
Felly, wrth dyfu fyny a tyfu yn fy ffydd, oedd gan ei pobl o'n gwmpas i ddangos i fi beth oedd yn edrych fel i fod yn disgybl Iesu Grist a beth oedd yn golygu i roi fo yn gyntaf. Mae dad yn weinidog, fel llawer ohonych chi yn gwybod. So, oedden ni fel teulu wedi symud tipyn dros y flynyddoedd. O Sir Benfro, lle ges i fy magu, i Loegr am cyfnod, a wedyn yna yn fwy diweddar i Lanelli, lle roedd dad yn weinidog ar Hwp Gobaith, a mae'n braf gweld rhai ohonych chi yma heddiw. A fel merch i weinidog, ers bod yn fach, o'n i wrth fy modd gyda Rebecca bod yn y canol o bob dim o fywyd yr eglwys, a just bob dim o bopeth i weid y gwir. Mae'n siŵr i'r noiant o lawer. Ond wrth symud i Lanelli, o'n i just yn gorffen ysgol gynradd, ac ar y pwynt yna, o'n i'n symud o'r pwynt o fod yn rhan o'r gwaith oedd mam a dad yn datblygu yn y capel y gwaith plant ar Ysgol Sul. I wedyn fod yn dechrau helpu ynddyn nhw ac yn gwasanaethu fel rhan o'r capel. A dwi'n meddwl oedd y shift yna yn un bwysig iawn. Oedd e ddim wastad yn hawdd, ond oedd yn bwysig iawn. A dwi'n meddwl o'r pwynt yna, o'n i wastad yn gwybod byddai gwasanaethu yn yr eglwys yn rhyw ffordd bod yn rhan o'n bywyd, ond probably dim moyn yn rhywbeth wrth ochr gwaith neu popeth arall yn bywyd. Achos dad i'r gweinidog a teulu sy'n angen un arall. Ond bydde Duw yn dangos i mi troi ffordd annisgwyl iawn oedd ganddo cynllun mwy ar fy nghyfer i. A dath o, dwi'n gwybod os mae Simeon yn cofio, ond dath o trwy e-bost gan Simeon Baker efo passing comment am y flwyddyn gap Cymraeg oedd yn cael ei cynllunio ar gyfer y mis Medi yna. Ac yn edrych ar fy nhaith, yn edrych yn ôl, os dwi'n onest hyd at y pwynt yma o'n nhaith, o'n i wedi bod yn cyfforddus yn fy ffydd a'r ffordd o'n i'n byw hynna allan. O'n i'n mynd i fynd i'r prifysgol, o'n i'n mynd i bod yn athrawes a ffindio rhyw capel rywle lle o'n i'n gallu gwasanaethu. Ond roedd Duw yn galw fi allan o'm cysur ac yn gofyn i fi camu allan i rhywbeth newydd, a rhywbeth oedd ar y pryd fel mynd ymlaen i'r unknown. Fel dyn ni'n darllen yn diarhebion, mae pobl sy'n gallu gynllunio beth i'w wneud, ond yr arglwydd sy'n arwain y ffordd. Ac roedd dysgu Cymraeg mwyn wneud blwyddyn gap yng Ngogledd Cymru a byw ym Mangor am 6 mis. Wir fel mynd i fewn i'r unknown. Wel, pwy sy'n gwneud hynny? Fi. Ond oedd y blwyddyn yna yn blwyddyn bwysig iawn i fi. Oedd yna adegau lle o'n i'n teimlo chydig bach fel beth yn y byd ydw i'n gwneud yn fama, yn gwneud hyn, ond o'n i wedi gweld a profi ffyddlondeb Duw, daioni Duw a darpariaeth Duw o'r newydd ar y flwyddyn yna, yn y ffordd o'n i yn dibynnu ynddo fo ac yn trystio fo i ddangos y ffordd ymlaen. Ac o'n i yn union lle roedd Duw eisiau fi i fod. Achos dyna lle dechreuodd Duw siapio fi. A dyna lle dechreuodd Duw roi calon i mi dros ei eglwys ef yma yng Nghymru, ymhlith y Cymru Cymraeg, dros yr iaith Gymraeg a dros Gogledd Cymru. A byddai'n cymryd mynd nôl i Lanelli am cwpl o flynyddoedd i wir gweld roedd hwn yn rhywbeth mwy na jyst profiad ges i ar y flwyddyn, ond oedd hwn yn rhywbeth mwy a taw galwad oedd o. A agorodd y drws i fi dod nôl i'r Carsalem fel oedd myna yn rhannu yn 2021 i fod yn intern am flwyddyn gyda chi yma. A dwi'n cofio gwneud y taith hir o Lanelli, fel mae rhai ohonych chi wedi gwneud heddiw, i fama. Teimlo
braidd yn nerfus, bach yn ansicr lle byddai'r blwyddyn yn arwain neu beth oedd yn mynd i edrych fel. Ond yn trystio wrth i fi camu allan, byddai Duw yn ffyddlon a byddai Duw yn dangos i fi y ffordd a byddai gyda fi dros y flwyddyn. A dyna yn union oedd o wedi gwneud. Achos arweiniodd y flwyddyn o interniaeth ymlaen i ddirnad yn fwy o galwad ar fy mywyd. Ac ar ôl sgyrsio gyda rhai ohonych chi sydd yma heddiw, dechreuais i ar 2 blynedd gyda Coleg Bedyddwyr Caerdydd, lle ges i fy nysgu, farfogi a fy annog yn bellach yn y galwad. Dwi'n diolchgar iawn i chi am hynny. Ac parhau fod yn Caersalem a gwasanaethu, yn siarad eto gyda Rhys a'r tîm arwain ag eraill, oedd yn dod yn fwy glir taw roedd Caersalem yn rhan o'r alwad yma. A dath y cadarnhad mwyaf pan penderfynoch chi fel eglwys fy ngalw i fod yn weinidog cyswllt cynhadaeth pob oed. Dydy dad ddim yr unig weinidog o teulu nawr. Ond wrth i fi orffen, dwi jyst eisiau deud diolch yn fawr i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r taith yma. Diolch i Rhys a Menna'r tîm arwain a chi fel teulu Caersalem am y ffordd ydych chi wedi bod yn cefnogaeth mawr i fi o'r munud nes i troi fyny gyda chi a ffordd chi wedi cerdded gyda fi ar y taith yma dros y 3 mlynedd diwetha i'r pwynt yma. A mae heddiw yn marcio pwynt arwyddocaol yn fy nhaith ysbrydol, yn fy ffydd, ond hefyd yn fy ngalwad personol. Ond mae hefyd yn barhad o sut mae Duw wedi bod yn gweithio ynddo fi a troeddo fi, a hefyd yno ni fel capel yma yn Caersalem ac ar y cyd. Mae hwn jyst y dechreuad o pennod newydd fel rhan o stori mawr Duw. So, dwi wrth fy modd i dderbyn yr alwad heddiw i fod yn weinidog, un ohonyn nhw, efo Rhys, yn eich plith chi. A dwi'n edrych ymlaen gyda disgwyliad i weld yr hyn sydd gan Dduw ar ein cyfer ni fel capel, a i weld y stori ma'n ysgrifennu a plethu at ei gilydd yn y cyfnod newydd yma. A'r ffyrdd byddwn ni yn profi a gweld teyrnas Duw yn cael ei adeiladu yn ein plith ac yn y dre yma yng Nghaernarfon. Diolch. Diolch, Hannah. A prynhawn da, bawb. Rosa Hunt, ydw i. Cydbennaeth Coleg y Bedyddwyr. Mae'n hyfryd i fod yma heddi. A dwi yma yn gynrychioli hefyd y cydbennaeth arall. Ed Cynnin sy'n anfon ei gariad a'i fendithion arnat ac ar yr eglwys cyfan heddi. A hefyd, wrth gwrs, dwi yma ar ran holl staff a myfyrwyr y coleg. Ac mae'n hyfryd i weld cymaint o'r myfyrwyr ac hyn myfyrwyr yma. Ac mae hwn yn arwyddocad o'r teimlada tuag ata fi, Hannah. Mae pawb yn ddigaru di yn y coleg. So, diolch i bawb am wneud yr ymdrech i ddod heddi. Yn ogystal, dwi yma i cynrychioli eglwys y Tabernacl. Ac mae'r Tabernacl yn anfon ei chariad a'i bendithion lu hefyd. Ac ar ran o'r eglwys gyfan, mae cadeirydd yr ymddiriedolwyr wedi gofyn i fi ddweud yn ffurfiol bod y Tabernacl yn awyddus iawn i gryfhau y berthynas rhyngom ni ac eglwys Caersalem. Felly dwi dweud hwnna ti ac i Rhys hefyd ac i gydweithio mewn unrhyw ffordd posibl. Mae Hannah wedi bod yn rhan o'n cymuned ni yn Coleg y Bedyddwyr am 2 flynedd, wrth iddi wneud ei hyfforddiant ac astudio i ennill tystysgrif diwynyddol y coleg mewn arwain ac arloesi. Mae hi wedi cyfrannu i'r cyrddau gweddi ar-lein ac yn person a'r grŵp bugeiliol o fyfyrwyr sy'n medru'r Gymraeg. Mae hi hefyd wedi mynychu cwrs ym hanes ac egwyddorion y Bedyddwyr ac wedi cymryd ei chyfrifoldebau fel gweinidog o dan hyfforddiant o ddifri.
Ces i y fraint o ddysgu hana a llynedd yn y modiwl ysbrydolrwydd, Christian Spirituality, ac roedd hi'n onest, barod i ddysgu a newid ac yn ddisgybledig iawn. Rydyn ni i gyd yn ddiolchgar i Dduw am y cyfle wedi dod i nabod hana, a dyn ni'n gofyn bendith Dduw arni ac ar yr eglwys hon. Rydyn ni'n hyderus y bydd hana yn bugeilio ei phraidd ac yn bregethau'r gair yn ffyddlon. Gobeithiwn y bydd hi'n profi cariad Dduw fel reality beunyddiol yma yn eich plith chi, ac fel penaethiaid Coleg y Bydyddwyr, rydyn ni'n cymeradwyo hanes Smethurst i'r eglwysu y gymanfa a'r undeb. A hana rydyn ni wedi dyweldu yn tyfu mewn ffydd, gobaith a chariad yn ystod y gyfnod yn y coleg, ac rydyn nhw'n hyderus y bydde di'n parhau i wneud hynny yma yn Caersalem. Rydyn ni wedi dewis adnod i ti o ran y coleg, 2 Timotheus penod 1 adnod 7. Dydy Duw ddim wedi rhoi ei ysbryd i ni i fod yn llwfr, ond i'n gwneud ni yn gryf, yn llawn cariad ac yn gyfrifol. Ac mae Ed a fi wedi dewis yr adnod gyda'n gilydd. So, Hannah, mae'n bleser gennym o ran fi ac Ed gyflwyno o'r Beibl hwn i ti nawr, boed iddo fod o gymorth i ti i dyfu ac aeddfedu mewn cariad fel disgybl Crist. So, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd nawr, a dwi'n meddwl bydd y geriau ar y sgrin. Diolch. Diolch, ydych chi eisiau sefyll lan i canu? Sy'n gennym
So, dyn ni'n dod nawr i ran ffurfiol yr oedfa, ble dyn ni'n sefydlu, byddwn ni'n ordeinio ac yn sefydlu hana. Rydym yn cyfarfod yma heddiw yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Mae hwnna'n bwysig, ie. Dyma pam dyn ni'n cyfarfod. Yn aelodau gwahanol eglwysi, yn chydd y cynrychiolwyr yr undeb a'r gymanfa, ac ar wahoddiad yr eglwys sy'n cyfarfod yn Caersalem, Caernarfon. A dyn ni'n dweud ar wahoddiad yr eglwys sy'n cyfarfod yn Caersalem, oherwydd wrth gwrs y bobl yw'r eglwys ac nid yr adeilad. I ordeinio hana, i gyflawn waith y weinidogaeth, a'i sefydlu yn weinidog i Iesu Grist yn eich plith. Ordeinir hana i bregethu, a dysgu gair Duw, i weinyddu ordynhadau bedydd, a swper yr arglwydd, i arwain gweddiau ac addoliad yr eglwys, i fugeilio'r praidd, chi, a'i cadarnhau yn y ffydd, ac i adeiladu yr eglwys mewn cariad. A gyda Chris, wrth gwrs, cadw undod yr ysbryd yn cwlwm tangnefedd. Hana, gyda llawenydd, y clewsom dystiolaeth, y fam eglwys, y ymateb di a chymradoiaeth y coleg. Ac am yr arweiniad, y gafodd yr eglwys yma idd alw i fod yn weinidog yn ei plith. Gan y bydd dy weinidogaeth yn dibynnu yn llwyr ar Dduw. Gofynna fi ti gyflwyno dy gyffes at dystiolaeth. Hana, a wyt ti'n credu yn Niw, yn dad, mab ac ysbryd glân, ac yn cyffesu Iesu Grist yn waredwr ac yn arglwydd i ti. Yr roedd yn credu ac yn cyffesu. A wyt yn credu mae'r Beibl yw sail ein cred yn yr iahawdwriaeth dragwyddol trwy ffydd yn Iesu Grist. Yr roedd yn credu. A wyt ti'n credu i ti gael dy alw gan Dduw yr weinidogaeth Cristnogol? Yr roedd yn credu. A wyt ti'n addo pregethu a dysgu gar Dduw, gweinyddu ordynhadau bedydd a swper yr arglwydd, bugeilio'r praidd a gyflwynir i ddofal yma yn Caersalem, i gydweithio yn raslon gyda Chris, a chymhwyso'r eglwys i waith gweinidogaeth. Ydw, trwy gymorth Duw. A wyt yn addo darllen gair Duw yn gyson, gweddio yn ddibaid, a gadw dy hun trwy ras Duw yn esiampl i'r credinwyr mewn gair a gweithred. Ydw, trwy gymorth Duw. Bydded i Duw sydd wedi dy alw i waith o weinidogaeth dy gyflawni a phob daioni mwyn i ti wneud ei wyllus Felly, dyn ni wedi gofyn i hana, a nawr dwi'n gofyn i aelodau Caersalem. A nid ai nawr wedi gwrando ar dystiolaeth hana, gofynna fo nawr, a ydych hwy sy'n aelodau o'r eglwys hon yn cadarnhau eich galwad i hana, ac yn eich hydnabod a'i derbyn yn weinidog i Iesu Grist yn eich plith. A chan i bawb ohonom gael ein galw i rannu yn gweinidogaeth Crist, a ydych chi aelodau o'r eglwys hon yn addo byw yn deilwng o'r alwad a gawsoch, i garu hana fel eich gweinidog, a'i chanal wrth iddi gyflawni ei gweinidogaeth gyda Rhys yn eich plith. Os ydych yn addo hwn, a wnew hi sy'n aelodau yn yr eglwys hon ddangos hynny trwy sefyll ar eich trad. Ac fel arwydd o'n cymdeithas yn yr Efengil, a'n dymuniad i rannu a'n gilydd mewn ymgysygriad, gwahoddaf hefyd pawb nad yw'n aelod o'r eglwys hon i sefyll, i ni ddeiseb gyda'n gilydd bendith Duw ar hana. A Rhys ac eglwys Caersalem
a'r cyfamod a wnaed yma heddi. So wnawn ni sefyll am funud yn ddistaw ac o ffrwm i gweddi yn ein calonau ni i ofyn i Dduw i bendithio beth sydd wedi digwydd yma heddi, y moment hanesyddol. Hannah, dyma dy deulu newydd di. Wyt ti'n derbyn galwad yr eglwys hon i fod yn weinidog yn ei plith? Ydw. Phew, dim yn relief. Hannah, llanwyr di ac ysbryd gras a gwirionedd y gyflawni'r gwaith aeth ordeinir iddo heddi. Yn enw ein harglwydd Iesu Grist ac enw'r eglwys hon, cyhoeddaf dy fod wedi dy ordeinio i gyflawn waith y weinidogaeth a sefydlu yn gofolaeth eglwys Caersalem. Yay! Hannah, dwi'n gweddio y bydd Duw sy'n rhoi heddwch perffaith i ni, yn dy alluogi di i wneud beth mae eisiau. Fe ydy'r Duw gododd ein harglwydd Iesu yn ôl yn fyw, sef bugail mawr y defaid. Drwy farw yn Aberth, seliodd yr ymrwymiad tragweddol a wnaeth Duw. Dwi'n gweddio y bydd Duw, drwy'r Meseia Iesu, yn dy alluogi di i wneud beth sy'n ei blesio fe. Mae'n heiddi ei foli am byth. Amen. Dwi'n gwahodd nawr Mari a'r tîm i ddod i ffrant i weddio dros Hannah. Diolch. Gweddion o arglwydd diolch i chdi am ddiwrnod sy'n llawn gobaith, sy'n llawn gola. Dyn ni'n diolch i chdi am bywyd Hannah tuag at y pwynt yma. Diolch am dy ffyddlondeb di. Diolch am dy gariad di. Diolch bod chdi di arwain hi at y pwynt yma a bod hi dal wir jyst yn caru chdi gymaint. Dwi'n diolch i chdi bod hi'n ffrind yn annwl a charedig a addfwyn. A dwi jyst yn gweddi arglwydd wrth iddi gychwyn y pennod nesaf yma, bod hi'n cofio pwy ydy hi yn y tŷ. Chdi sy'n dal hi'n gry. Diolch am dy law. Diolch am dy bresenoldeb. Diolch mai chdi di'r un mawr sy'n heiddi'r clod i gyd. A diolch bod chdi eisiau ni fod yn rhan o hynna. A dwi'n gweddio diolch arglwydd am y bydlonrwydd sydd gen Hannah i fod yn dwylo traed i chdi. Anoga hi arglwydd yn yr cyfnodau anodd. Heria hi pan mae angen. Diolch yn i chdi gymaint am pwy o ti arglwydd a gymaint pwy ti di wneud Hannah i fod. A diolch bod chdi wedi bod yna yn yr mynyddoedd a'r dyffrynnoedd. A diolch na mae Hannah dal yn dewis chdi y cyfnodau anodd. Diolch bod ti wedi gallu addoli chdi yn ystod pob cyfnod. A bendithiau arglwydd wan yn y cyfnod i ddod. Amen. O Dduw Tad, diolch am Hannah. Diolch am arwain hi ddod i Caersalem. Diolch am yr holl waith mae hi yn gwneud gyda phlant a phobl ifanc yr eglwys. Diolch am y fendith mae Hannah i ni, a diolch am yr esiampl mae hi i ni fel pobl ifanc o be mae o'i golygu i ddilyn Iesu. Dwi'n gweddio bydde di'n cario ymlaen i arwain Hannah a ddanos iddi llwybr i gerdded. Wneud i fod yn agos iddi, pob diwrnod a'i helpu hi gario ymlaen i ddyfu yn ei ffydd. Please helpu hi, a'i annog a'i helpu i bobl ifanc i caru ti mwy. Yn enw Iesu, amen. Amen. Duw, da ni yn diolch am y diwrnod arbennig yma a pob dim mae o'n cynrychioli. Diolch am dy ffyddlondeb di i Hannah trwy y blynyddoedd, dros y blynyddoedd, y ffordd ti di arwain hi a gweithio ynddi hi. Diolch am y ffordd ti wedi defnyddio hi'n barod a diolch am y ffordd ti am i ddefnyddio dros y flynyddoedd yn ôl i ddod. Da ni codi hi i ti wan. Da ni diolch Duw bod hi yn rhodd i bob un ohono ni fama, i theulu hi, i ffrindiau hi,
a teulu ffydd ni fama yn Caersalem, bod hi'n rhodd i ni, a da ni diolch amdani hi. Wneud i bendithio hana, ac arwain hi o ddydd i ddydd. Wneud i llenwi hi hefo dy ysbryd glân. Wneud i darparu ar ei chyfer hi popeth mae hi angen. Wneud i rhoi nerth a heddwch wrth iddi gerdded gyda ti o ddydd i ddydd, y dyddiau da a'r dyddiau sydd am bybennog rheswm mwy heriol. Diolch bod hwn yn diwrnod arbennig i ni fama yn Caersalem. Diolch am y gwaith ti'n neud yn ein plith, dy darpariaeth dros y ni fel cymuned. Diolch am arwain Hana yma. O, da ni mor ddiolchgar Duw, a da ni'n gweddio i ti afogi hi wrth i hi arwain a begeiliad y bobl di yma yn Caersalem. A wneud i helpu ni fel teulu eglwys i gofalu am Hana wrth i hi gofalu amdano ni. A wneud i gweithio mewn ffordd pwerus trwyddi hi wrth iddi ceisio, fel mae'n deud yn 1:4, dangos i eraill pa mor wych wyt ti, yr un alwodd ni allan o'r tywyllwch i mewn i dy olau bendigedig. Wneud i helpu ni fel eglwys o dan arweiniad Rhys a Hana i fod yn halen a goleuni yn y dref yma. A i ddatgan a dangos mewn gair a gweithred dy gariad di Duw i pobl y tref yma a'r ardal. Yn enw Iesu. Amen. Mae'n bleser gennyf ar ran Undeb Bydyddwyr Cymru dylon gyfarch ti a'r Ordeinio a Sefydlu yn weinidog i'r arglwydd Iesu Grist yma yng Nghaersalem, Caernarfon. Mae'n bleser hefyd dy groesawu di i Gymdeithas Gweinidogion Undeb Bydyddwyr Cymru. Ac mae cyfarchion yn dod i ti hefyd o Eglwys Emmanuel Hwlffordd, lle mae gennyt ffrindiau a pherthnasau sy'n gwylio yr oedfa hon heddi ac yn meddwl amdanat ac yn dy gofleidio yn ei gweddiau a thgariad. Ac mae gen i adnodau i ti, Hana. O Eseia 43. Yn awr, dyma'r hyn a ddywed yr arglwydd a thgreodd Hana. Paid ag ofni, oherwydd gwaredaf di. Galwaf ar dy enw. Eiddo fi ydwyt. Pan fyddai'n mynd trwy'r dyfroedd, byddaf gyda thi, a thrwy'r afonydd, ni rithrant drosod. Pan fyddai'n rodio trwy'r tân, ni theifir, a thrwy'r fflamau, ni losgant di, oherwydd mae fi, yr arglwydd dy Dduw, Sanct Israel, yw dy waredydd. Rof yr aifft yn iawn drosod, Ethiopia a Sebia yn gyfnewid amdanat. Yr wyt yn werthfawr yn fy ngolwg, yn ogoneddus, a minnau'n dy garu. Bendith Duw arnat.
Diolch, da ni'n canu unwaith eto. Da chi'n gallu gweld y sgrin, but gobeithio byddwn ni'n iawn. Os da chi eisiau sefyll, nawn ni canu. Bob tro dwi'n meddwl amdanoch chi, dwi'n diolch i Dduw am bob un ohonoch chi. Dwi'n gweddio da drosoch chi, ac yn teimlo mor llawen wrth wneud hynny. Am eich bod chi o'r dechrau gyntaf wedi bod yn bartneriaid i mi.
yn y gwaith o rannu'r newyddion da. Felly, dwi'n hollol sicr y bydd Duw sy'n wedi dechrau gwneud pethau mor gwych yn eich plith chi, yn dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia Iesu yn dod yn ôl. Dych chi'n sbesial iawn yn fy ngolwg i. Felly mae'n naturiol mod i'n teimlo fel hyn amdano chi. Dim ots os ydw i'n carchar neu ar rhaid yn rhydd. Dach chi bob amser wedi fy helpu i wneud y gwaith mae Duw wedi ei roi i mi, sef y gwaith o amddiffyn a rhannu'r newyddion da am ei Iesu y Meseia. Dim ond Duw sy'n gwybod gymaint o hiraeth sydd gen i amdano chi. Dwi'n eich garu chi fel mae Meseia Iesu ei hun yn eich garu chi. Yr hyn dwi ei weddio dros chi ydy y bydd eich gariad chi'n mynd o nerth i nerth ac y byddwch chi'n tyfu yn eich dealltwriaeth o'r gwirionedd. Ac gall i benderfynu beth sy'n iawn. Dwi eisiau i chi dewis y peth gorau i'ch gwneud bob amser a byw yn gwbl onest a difau nes i'n Meseia dod yn ôl. Bydd hynny'n dangos eich bod chi wedi eich achub, bydd yn dangos canlyniad gwaith Iesu Grist yn eich bywydau, ac wedyn bydd Duw yn eich cael ei fawregu a'i foli. Just mynd i ddweud gair o weddi dros Simeon cyn iddo fe bregethu. Cydweddiwn. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am Simeon. Dwi'n personol yn diolch i ti, dwi'n wedi bod i 2 oedfa Ordeinio yn y wythnos diwetha, ac ar y 2 oedfa mae Simeon wedi cael ei enwi fel person sydd wedi bod yn dylanwad mor fawr ar y person sy'n cael ei ordeinio. Felly dwi'n diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi defnyddio Simeon, ac yn arbennig yn stori Hana a Carsalem. A dyn ni'n gweddio dros fe nawr, gofyn i ti ei lenwi gyda ysbryd, iddo fe siarad gyda hyder, ac i ni gallu deall beth wyt ti'n dweud wrthym trwy eiriau Simeon, a bod yn ifydd i ti. Amen. Diolch yn fawr, Rosa. A diolch yn fawr iawn Hannah am y fraint i siarad prynhawn yma. Mae yn fraint, dyn ni'n mynd nôl yn bell. Beth sy'n bod gyda Smethurst yma? Maen nhw'n cael pachedig ar bob man, ynddo fe, pachedig fan hyn, pachedig yn y cefn. Mae Uncle Carl, sy'n falle'n chwilio yn pachedig. Wel. Anyway, mae'n mor braf i bod gyda chi prynhawn yma. A diolch yn fawr iawn. Mae'n dweud rhywbeth ynddo fe, a diolch i Caleb am ddallen. Da iawn, diolch yn fawr Caleb, a Lydia am weddio. Mae'n dweud rhywbeth ynddo fe i Hannah yn gwahodd y pobl ifanc yn cymryd rhan. So, diolch yn fawr i chi am fod yn rhan o'r ein gwasanaeth. Mae wedi bod yn fraint i dod i nabod y teulu Paul a Robin, Hannah, Rebecca, dros y blynydde. Ac allai dweud lot o straeon prynhawn yma, yn arbennig ar gyfer y blwyddyn gap tîm i Gymru. On what goes on tour stays on tour, ynddo fe? Eleri, ni e fe. O'n i mor falch, o'n i'n byw yn y de a gadael mena yn y gogledd i edrych ar ei ôl nhw. Ac o'n i'n gwybod oedd Elfryn yn cadw llygad ar ben bopeth. So dyn ni fo. Ac i fod yn onest, dwi wedi cadw'r cerdyn dros y blynydda. A dwi'n mynd gyda'r cerdyn y blwyddyn gap. Wnaethon ni creu hwn ynddo fe i atgoffa ni i weddio dros y tîm. A mae'n dod i fi i bob capel ble dwi'n pregethu, achos mae'n y Beibl, a mae'n helpu fi. So dyna llun o Hannah. Chi moyn cael cyfle i werthu'n Caleb? Dyna. Ie, edrych bach yn iau ynddo fe fyna.
ond dyna ni. A beth sydd anhygoel yw, mae Cymraeg Hannah yn well na Cymraeg fi nawr. Mae hi'n neud yn mor dda, bod yr acen bach yn wahanol i acen fi, ond mae hi wedi wneud mor dda, so diolch yn fawr Hannah am y fraint i rannu gyda chi hefyd prynawn yma. Mae yn oedfa arbennig yn dyfa i Ordeinio ac sefydlu Hannah i'r weinidogaeth. Ac pan nath Hannah gwahodd fi i pregethu, o'n i'n gwbl yn syth beth o'n i'n mynd i pregethu arno, achos nes i clywed Hannah yn dewis yr un adnoddau yn yr oedfa comisiynu gyda'r coleg nôl y mis Gorffennaf. So nath chi, Hannah, wedi dewis y darlleniad o'r llythyr Paul at y Philippiaid. Ac gallai dweud mwy nag un peth prynhawn yma, ond dwi'n gwybod mae te'n coffi'n galw ni. Ond mewn gwirionedd, mae'n oedfa arbennig ac cam mawr mae Hannah yn cymryd heddi. Mae'n cam mawr. Ac yr unig peth dyn ni'n gallu cyflawni i chi, Hannah, i addo bod ni'n mynd i gweddio drosto ti ac yn gweddio gyda ti. A dyna beth mae Paul yn wneud fan hyn. Mae'n gwybod y pwysigrwydd o weddi yn y weinidogaeth. Dwi'n gwybod bod ti a Rebecca wedi bod yn cerdded dros y haf yn Ffrainc yn wneud y Tour de Mont Blanc. Dros 100 o milltiroedd, dros 10 diwrnod, gyda chwar hefyd sydd yn anodd, dwi'n gwybod. Ond mae'r gweinidogaeth yn lot mwy anoddach na wneud y Tour de Blanc. Mae'n galed. Dych chi ddim ar ben eich hunan. Dyn ni fel teulu, yr eglwys Cersalem yma i chi. A hefyd dyn ni fel ffrindiau ac teulu chi hefyd yma. Ac mwy na hynny, mae'r Paul yn atgoffa mi, mae Duw sy'n eich galw chi yn ffyddlon, a bydd e'n gwneud hyn. Mae e'n ffyddlon, a dyn ni wedi canu hyn yn barod. So, yn syml iawn, 3 peth dyn ni'n gweddio drosto ti, Hannah, heddiw. Yr un peth gyntaf sydd yn dod allan o'r darlleniad yma yw adnod 1. Bydd eich weinidogaeth yn rhoi cariad yn y canol. Dyn ni'n gweddio bydd eich weinidogaeth yn rhoi cariad yn y canol. Paul yn dweud, y hyn dwi'n weddio dros chi ydy y bydd eich cariad chi yn mynd o nerth i nerth. Mae'n gallu fod yn really annoying pan mae rhywun yn mor dda yn gwneud popeth yn dyfa. Mae Hannah yn dda yn gwneud lot o pethau. Mae hi bydd hi'n gwrthod a gweud na'r prynhawn yma, ond mae mor dda yn gweithio gyda plant a pobl ifanc. Mae hi'n mor dda yn arwain yr addoliad. Mae hi'n dda yn chwarae piano. Mae hi'n tyfu fel pregethwr sydd yn pregethu. Dwi wedi gweld ti, Hannah, ar-lein, ar y sil, a ti'n gwneud yn mor dda. Ti'n datblygu i bugeilio pobl. Ti ddim wedi weld Hannah yn gwneud y ukulele eto, so dydd sil nesaf, gofyn i Hannah yn gwneud y ukulele. Mae'n wych. Ac y tuba hefyd. Chi weld Hannah yn gwneud y tuba. Mae'n amazing. Ond mae hi'n dawnus yn dyfa. Ond oedd yr Apostle Paul yn dweud hefyd, wyt ti'n gallu fod pregethwr mor anhygoel yn gwneud gweithiau, yn siarad mewn tafodau, yn proffwydo, yn symud mynyddoedd, yn rhoi popeth i'r tlawd. Ti'n gallu cael eich weinidogaeth chi ar blaen tudalen y cenad. Ond heb gariad, di'n ennill dim. Dim ond yn sŵnllyd. Sŵn heb pwrpas. Ac mae'r gweinidogaeth yn heriol. Mae'n arbennig yn heriol yn y dyddiau yma.
Chi'n gweithio gyda pobl tu allan yr eglwys, pobl tu fewn yr eglwys, pobl sydd yn darganfod ffydd, pobl sydd yn credu. Ond byth anghofio Hannah rhoi cariad. Cariad o'r arglwydd yn canol popeth. Mwy na unrhyw dawn, mae pobl eisiau gweld eich cariad. A mae yna pobl yn mynd i dy siomi ti, a bydd eisiau cariad. Mae yna pobl, maen nhw'n mynd i camddeall ti, a mae eisiau cariad. Ambell waith mae pobl yn gallu fod yn gas. A mae'n rhaid cael cariad. A dyn ni'n gweddio bydd cariad chi yn mynd o nerth i nerth. A pan wyt ti'n cael sul ofnadw, a mae pregeth wedi, beth yw gair tanc yn Gymraeg, wedi tancio, ac ti wedi mynd adre yn meddwl, wel, oedd hwnna'n mor siomedig. Mae Duw dal yn caru ti. Mwy na dim byd arall. Ti'n merch annwyl iddo fe. Rhoi cariad yn y canol, Hannah. Yr ail peth, dyn ni'n gweddio, bydd eich weinidogaeth yn cynnig eich gorau chi. Cynnig eich gorau chi. Na, dyn ni ddim yn gofyn i ti, Hannah, fod y gweinidog gorau yn y byd. Ti'n barchu clywed hynny. Dyn ni ddim yn gofyn i ti fod yn weinidog fel Rhys Llwyd. Mae'n rhywbeth da, ynddo fe? Mae un yn digon. Mae Rhys yn amazing. Dyn ni'n meddwl yn byd am Rhys. Ond dim fel Rhys wyt ti fod. Dyn ni ddim yn gofyn i ti fod fel Christmas Evans. Tu ôl fi. Dyn ni ddim yn gofyn fel Tina Turner i fod simply the best. Ond bod ti'n cynnig eich gorau. Y fersiwn gorau o Hannah. Am yr adnoddau Paul yn adlewyrchu hyn, yr hyn dwi'n weddio, byddwch chi'n tyfu yn eich dealltwriaeth o'r gwirionedd a'ch gallu i benderfynu beth sy'n iawn. Ydw i eisiau chi dewis y peth gorau i'w wneud bob amser, a byw yn gwbl onest a difau nes i'r Mesaia ddod yn ôl. Dewis y peth gorau i wneud bob amser. A mae hyn yn gair i'r eglwys prynhawn yma. Dyn ni'n caru Hannah, dyn ni'n caru Rhys. Mae gyda ni lot o parch i'r ddau ohonyn nhw, ac dyn ni'n gofyn i chi i caru nhw, i edrych ar ei ôl nhw. Bydd na rhai diwrnod pan maen nhw'n cael dydd Sul anodd, ond mae yna pethau anodd falle digwydd yn y teulu. Mae yna pethau falle dych chi ddim yn ymwybodol o. Maen nhw'n cael off day. Maen nhw'n gallu bod yn blinedig fel pob un arall. Maen nhw'n gallu stryglo gyda pethau. Dyn nhw ddim yn superhuman. Ond dyn ni yn gweddio byddwch chi fel eglwys yn rhyddhau nhw i cynnig eu gorau nhw i chi. A mae hynny'n golygu bydden nhw'n dangos dealltwriaeth, bod yn eiddfed, i dal at y gair Duw, i ddangos doethineb mewn pob penderfyniad ac yn wneud y pethau sydd yn iawn ac yn byw yn difau ac yn onest yn wneud y peth gorau pan mae'n anodd. Yn y Saesneg mae'n dweud, I want you to understand what really matters. Ac dwi wastad yn cofio rhywun yn dweud wrtho fi, yn y weinidogaeth, keep the main thing, the main thing. Keep the main thing, the main thing. Ac y her Hannah o'r weinidogaeth yw, mae yna digon o pethau da rwy ti'n gallu wneud. Pob dydd, pethau da. Dros 100 o bethau da, pob dydd wyt ti'n gallu cyflawni. Ti'n gallu ymweld, paratoi, gwasanaethu, gofalu am pobl. Beth sydd yn anodd yw i wneud y peth sydd yn mynd i cyfri. Dyna'r her o weinidogaeth, dirnad o wyllus Duw. Dewis y peth gorau i'w wneud.
cynnych i'ch gorau, rhoi cariad yn y canol, ac y trydydd peth mae Paul yn gweddio i ni ac i chi heddi, bydd eich weinidogaeth yn datgelu Iesu. Yn datgelu Iesu. Mae'n dda, yn dyfed, bod Hannah wedi cael ei alw i fod yn weinidog cyswll pob oed. I delio gyda'r cenhedlaeth. Dyna arwydd o'r byd newydd dyn ni'n byw mewn, yn dyfed? Mae Hannah yn mynd i ymestyn allan yn cynorthwyo Rhys ac y cymuned fan hyn. A mae Paul yn gwybod hyn, a mae'n dweud yn adnod 11, bydd hynny yn ddangos eich bod chi wedi'ch achub. Bydd yn dangos canlyniad gwaith Iesu Grist yn eich bywydau ac wedyn bydd Duw yn cael ei farygu a'i foli. Nid swydd yw hon, Hannah, ond galwad. A mae pob Christian yn cael ei alw i'w byw yn y ffordd hyn. Dwi'n meddwl mae yna eglwys rhywle yn wneud cyfres dydd pobl y ffordd. Pobl y ffordd. Dyn ni gyd yn cael ei alw i dilyn Iesu, bod yn pobl y ffordd. Ond dangos eich bod chi wedi cael eich achub ac y canlyniad gwaith Iesu Grist yn eich bywydau chi. Oedd Rhys reit ar y dechrau yn sôn am ein gweinidog annwyl Dennis sydd wedi gadael ni. Ac dwi'n gwybod oedd faint oedd pawb yn caru Dennis ac dyn ni'n cofio arfonia'r a teulu. Ac dwi'n meddwl am fel yr enghraifft da oedd Dennis i ni dros hyd y blynyddau. Oedd e'n byw'r adnodd yma. Oedd e'n ddangos canlyniad Iesu Grist yn ei fywyd. Ac yn rhoi y gogoniant i Dduw ac yn byw yn ffyddlon dros blynyddau o fod yn weinidog. Dyna'r pwrpas y gweinidog, datgelu Iesu. Cyfeirio pobl at Iesu Grist. Mae yna temptasiwn ambell waith yn y weinidogaeth i meddwl, wel, dwi actually yn rili dda. Dwi'n rili dda. Dwi'n gallu pregethu at terfyn o bobl. Maen nhw'n barod i rando arna i. Dwi'n neud pethau da. Dwi'r weinidog yn yr eglwys nawr. Mae'r gair parchedig yn newid dim. Sorry. Mae'n newid dim. Ond mae Iesu yn newid popeth. Na'r gwahaniaeth. Datgelu Iesu yn eich weinidogaeth a bydd Duw yn cael ei farogi. Nid i ni o arglwydd, nid i ni, ti sy'n heiddi'r anrhydedd i gyd am ddangos y fath gariad a ffyddlondeb. Dwi'n mynd i gau. Roeddwn ni clirio allan rhyw dra adre yn y swyddfa. Ac yn taflu allan hen dogfennau, polisïau, llythyron. Nes i dod ar draws ffail right yn y cefn ac oedd label ar y ffail yn dweud e-file. E-file? Nes i agor lan y e-file, a beth oedd yn y e-file gyda fi? Oedd llythyron, negeseuon, cardiau, nodiadau oedd pobl wedi sgrifennu ata i dros y flynyddoedd. Ac fel weinidog nes i derbyn mwy nag un e-bost oedd ddim yn hollol garedig a raslon. Ond ambell waith oedd rhywun yn anfon just nodyn bach yn dweud, diolch am y pregaith dydd Sul. Diolch am dod i ymweld ni. Diolch am y penwythnos gyda'r eglwys i ffordd oedd yn golygu lot i mi. Diolch am dy waith. Dwi'n gwybod beth mae yn sefyll am encouragement file. Yn Saesneg anffodus. Falle'n gael fe A nawr. Ffail enogaeth. A pan mae dyddiau yn dod Hannah, pan wyt ti'n cael eich siomi neu digaloni, falle mae pethau negyddol, a mae'n mynd i digwydd. Dwi'n gweddio bydd dy e-file ti yn llawn. Ti'n gallu mynd nôl. Cadw y nodyn, cadw'r neges,
cadw car bach, a ti'n gallu edrych nôl rhywbryd a dweud, oh, it wasn't all bad. O'n i wedi cynnig a datgalu Iesu. Cariad yn y canol, holl bwysig, cynnig i'ch gorau, datgelu Iesu. Dyma'r sail, her a'r pwrpas y weinidogaeth. Wyt ti'n mynd ar daith nawr dros y flynyddoedd. Boed yr arglwydd yn bendithio chi a'ch amddiffyn chi, boed yr arglwydd wenu yn gredig arnoch chi, a bod yn hael tuag atoch chi, a boed yr arglwydd fod yn dda atoch chi, a roi heddwch i ti. A dyn ni byth yn mynd i twlu y ffordd, y cardyn yma, yn edrych yn ifanc. Diolch yn fawr iawn i chi. Bendith Duw arno ti. Pen Heaven Gilydd trwy canu, so please sefyll. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well, na dim y gallwn ni ddeisyfu na i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith yno ni, iddo ef y bôr gogoniant, yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.